Хьайна тӀехьа воагӀачоа новкъа хургбоацаш, новкъара цхьакхера дӀабаьккха бале а, йиш я хьа ала, со зехьа ваьха вац. Уж поэта дешаш бакъдеш, майра алаш я вайга тахан къаман гӀулакха лаьттача наьха вахар зехьа дайна доацилга, довргдоацилга. Иштта цу мугӀарера тӀехье накъадаргдола хӀама кийчдеш, исбахьален литература тохкаш, наьна метта берашта книжкаш яздеш, кхоллама говзал караерзе шийна могачох къоначарна гӀо-новкъостал деш, Ӏилман болх тесса ца буташ, дукхача шерашка денз овсаре къахьегаш хьавоагӀа йоазонхо, Ӏилманхо Шадиев Арсмак-Султан. Таханарча дийнахьа цунна дагадохкаш дукха хӀамаш да. Къаман литература дегӀадоаладеш, метта хьал тоадеш, де дезараш дукха долга кхетаду цо. Из тӀехьа-тӀехьа йиш йоаца гӀулакх хилар белгалдеш, доладир цо ший къамаьл. ГӀалгӀай литература 70-лагӀча, 70-лагӀча, 80-лагӀча шерашка дегӀадена гӀалгӀай литература дӀаоттар. Цхьа кӀийле йоацаш дацар. Цу ханара вай йоазонхой дийша бар, Москве дийша, курсаш яьха литературни. Из болх кӀоарга Ӏомабаь. ТӀаккха цул совгӀа цар яздеш дола хӀама тохкам беш, издательстве цар хьаена рукопись тохкам бе редактор хьажа-хьаже, цул тӀехьагӀа цо хьаенача цу йоазон хӀама балха мах бе, рецензенташ оттабе. ХӀама ховш бола, цунах кхеташ бола нах уж оттабе, царга мах байтар. Ер цо хьаена язъяь хӀама дика я, во я, фу эш укхун, мала эш укхун, тӀаккха мала кхоачам боацараш да аьнна, цо Ӏояздаь рецензи хьалора. ТӀаккха цхьанне, шинне, кхаьнне уж рецензеш, из произведени мога еш язйича, главный редактори, редактори, уж баргиш гулбале издательстве. Ер рецензеш иштта я, наха яхар иштта да. Ер араяьккхача мегаргья вай аьнна, плана юкъе хьора. Цу хана паччахьалкхен план яр тха. Издательстве болх баьб аз 20 шера. Иштта тохкам бе мара литература арадалацар. ХӀанз цхьа 10-15 могӀа язбе, цхьа-ши дувцар язде, книжка арадоаккх ший чотах. ТӀаккха наха мича хов из, мишта яздаь арадаьннад, паччахьалкхено чӀоагӀдаь арадаьннад из, е цо шийгара арадаьккхад из. Цун мах беш саг вац. ТӀаккха литературни мах бе а, из тохкам бе а, цунна из вай довргдоацаш, йоазон мах бе а, хьайийлла институт, отдел я, отдел литературы оал цунах. Цу институте болх бу аз 10 шера. Оаха литературни произведенеш тахкай вай берригача йоазонхой. Эггара хьалха хиннараши, хӀанз болабеннараши, цар даьча йоазон балхашта тохкам беш, уж йоазонаш довргдоацаш, царна мах беш, хӀанз 4 том арахийцай оаха. 4 том вай мел волча гӀалгӀай мел хилча йоазонхой ара мел яхача хӀаманна мах беш 4 том арахийцай. Из хӀана даьд оаха, хӀана аьлча, книжка кӀезига даккха арадаьнна книжка. ХӀанз Вензаров Ахьмада, Яндиев Джамалдина, Осмиев Хьамзата, Базаркин Идриса, дӀа Зязиков Бахьаудина, цар массане арадаьха произведенеш, цар книжкаш хӀанз доацаш да. Шадиев Султан вай йоазонхо, Ӏилманхо ва из тхоца Ӏилма-тохкама институте балха вена дика ха я. Из балха вар нийсдалар Дахкилгов ИбрахӀима, цох Ӏилман балхо дика лоархӀаш хьавийха хьавена вар Султан. Из хьавенача хана тхона балхалошта, литература отделе болх беш долча балхалошта боккха кхаъ хилар цо, хӀана аьлча, Султан гӀалгӀай йоазонхой бовзаш, Ӏилманцара болх ховш, хьаькъал долаш болча нахах саг ва, зӀамагӀчарна бала хьехам болаш, тхона хьалха а этта дӀавахар Султан дукхача шерашка. Хьалха денз наха лоархӀаш, дешара тӀакхувш хиннача цӀен тӀара хьавоагӀа Шадиев Султан. Цун да, даь-да халача хана дийша, балха тӀа лийнна нах ба. 1932-гӀча шера МГУ журналистика факультет яьккха хиннай Султана дас Мурцали Арсмакс. Атта хиннадац йоазонхочун вахар. ЗӀамига волча хана денз даь, наьна йӀовхале йоацаш хьалкхийнав из. Ший 18 шу даьлчахьа къахьегаш хьавоагӀа. Эггара хьалха балха вода из Киргизе Ош яхача городе «Металлист» оалача артеле. ДӀахо автобазе болх баьб Даймехка цӀакхаччалца. Тха даь-да Мурцал яхаш хиннав, из паччахьа эпсар хиннав. Цо, дий хьона, ший дезалга дешадаьдар, гимназе деша баьхаб са даь-вежарий, гимназеш яьха, ткъоалагӀча шерашка, дий хьона, гӀалгӀай йоазонца дӀаболабеннаб. Го елла, ядад книжкаш, латинский графика меттаца арадаьха да ераш. Аз ераш леладу, кходеш, акхар ераш довр кхераш, хӀана аьлча ер бар истори да. Вай 38-гӀча шерага кхаччалца ер латинский график лелаяьй вай, вай меттаца. ТӀаккха ер цхьадараш, дий хьона, са дас переводаш дар, таржам даьд, учебникаш, программаш, художественная литература, тӀаккха са даь-вешас, даь-вошас иштта яздаь, переводаш яь болх баь хӀамаш да ераш, дерригаш ер книжкаш цу хана. Цигара хьабоагӀа тха цу йоазонцара боагӀа болх. ТӀаккха тха да 37-гӀча шера репресси яь, кхыча нахаца санна, Мальсагов Мухтари, Ахриев Хьажбикри, вай художник хинна. Мальсагов Мухтар переводчик вар. ТӀаккха ер са да цига редактор волаш болх баь вар, переводчик, редактор. Юха кхыбараш иштта 37-м году лийца, доацар дийца, чубехка, 30 шера чувелла, ваьлар са да ма бахьа долаш. Кхо бутт мара баьнна бац да лоацача хана. Юха со, сай даь-вежарашца, сай наьна-даьца иштта 18 шу, 19 шу даллалца царца хьалкхийнав, Сибрегӏа ваха царца. ЦӀабаьхкача наха гӀалгӀай мотт дика хацар. Царна, царца цхьана е сона а хацар. Сона узбекий мотт ховр дика, гӀазкхий бар ховр. ТӀаккха гӀалгӀай бар сона цӀаваллалца дика хацар. ЦӀавеначул тӀехьагӀа цига пединституте деша дӀаэттача, цига Мальсагов Дашалкъи, Эзлой ИбрахӀими, Зязиков Бахьауддини, цар, дий хьона, хьеха а хьехаш, вай Ӏодахале денз цу литератураца, меттаца гӀулакх хинна нах бар уж. 1957-гӀча шера Нохч-ГӀалгӀай паччахьалкхен университете деша вахав хургвола йоазонхо. Из дика дешаш чакхъяьккхай ший кхыбола новкъосташ мо. Йоккха йоацача юкъа университет яьккхачул тӀехьагӀа Султана болх баьб Пхьилекъонгий-Юртарча школе а, эскара Ӏамал даьчул тӀехьагӀа телевидене а. ДӀахо вай дукхагӀа бола йоазонхой мо «Сердало» газете болх беш хул из. Дешар долча тхол дикагӀа, тха группал дикагӀа цу институте деша саг вацар. 11 с отличием, 11 саго яьккхар из институт. Царех цхьабараш хӀанз байна дӀабаьннаб, йоазонхой, преподавателаш, журналисташ, иштта хинна, хоза дика балхаш хинна дӀабахаб. ТӀаккха цигара институт яьккхача, со укхаза Пхьиленги-Юрта хьожавар балха. ГӀалгӀай мотти литератури хьеха. ГӀазкхий мотти. Цига кхо бутт, биъ бутт баьнначул тӀехьагӀа арме вигар. ЦӀавеначул тӀехьагӀа телевидене болх баьб аз Грозне. Кхо-диъ шера цига болх бир, тӀаккха цул тӀехьагӀа эггара сона дукхагӀа кийчо яь, сона дукхагӀа говзал енна моттиг «Сердало» газет дар. ХӀана аьлча газете болх беш саго меттаца болх бу. Мотт шербу. ТӀаккха шербалар совгӀа кӀоарга Ӏомабу. Лаьнов редактор, Лаьнов Мустафа яхаш вар тха редактор. Дала гешт долда цунна. Хьаькъал долаш дика саг вар Мустафа. Тхо дукха зӀамагӀа долга ха а ховш, тхо кхеде гӀерташ, тхона знанеш яла гӀерташ, дукха къахьийгар цо. Из деррига газет гӀалгӀай меттала арадаккха дезаш хилар, дийнахьа а, бийсанна ваьгӀа а болх бе. «Сердало» аз болх беча хана са безам тӀаэттар дешаца болх бе, йоазон балхаца. Цул тӀехьагӀа цига язде волавелар со цхьацца дувцараш. Дувцарашта яздеча хана, валлахӀи, тешаш ма вацар шоайна, сайна цу хӀамах, сайна хӀама аьттув баргба аьнна. ТӀаккха тӀехьа-тӀехьа, тӀехьа-тӀехьа наха, дий хьона, дехьа-сехьа Ӏа, хьо могавича, Ӏа язбаь болх дика ба аьлча, тӀаккха дукхагӀа безам тӀаотт, из хӀама хьаде. Цигара газетера ваьнна, издательстве вар директор, Галаев Хьасан яхаш, цунца, цо радиовещане болх баь вар, со гӀозарах, цо иштта моттиг яр са, балха хьавоагӀар аьнна, балха дӀавигар со издательстве. Издательстве балха дӀавахача, заведующий отделом учебно-методической литературы отдел яр. Цига, дий хьона, берий литератураца хьокхавелар со. Берий учебникашца. Масса долча хӀаман, дий хьона, цига ара мел доагӀа гӀазкхий меттала, гӀалгӀай меттала, нохчий меттала ара мел доагӀа учебник дале, е берий литература дале, сога гӀолла чакхдоалар. Со заведующий редакци хилар со. Иштта язде воагӀалар со, ераш берашта лаьрхӀа вайга, ер дувцараш. Ши сборник арадаьккхар. ТӀаккха цул тӀехьагӀа гӀалгӀай учебникаш, гӀалгӀай метта учебникаш, дий хьона, арадаха дезаш конкурс кхайкар. Конкурс кхайкача, саг хьавахац. Ер йоазон, ер берашта лаьрхӀа деш дола йоазон, къаьстта, дий хьона, цхьа говзал йоаллаш саг хила веза, берий оамал йовзаш саг хила веза. Цкъа дале программа гуле хьона хьалхашка. Цу дешара программа йоацаш учебник хьаде йиш мичай. Из дешара программа хьаилле, цо дӀадехаш дола хӀама фуд хьаже, йоӀ оттаеш учебникаш. 1976-ча шера 1999-ча шерага кхаччалца Грозне телевидене болх баьб, гӀалгӀай метта программай редакце кулгалхо волаш. 1999-ча шера 1992-ча шерага кхаччалца издательстве учебно-методически редакце кулгалхо волаш болх бу цо. Цу хана язъе волаву Султан берашта лаьрхӀа говзаме йоазош. Ховш ма хиллара, берашта язде дукха халагӀа а, бехктокхамегӀа а да. Ха деза берий уйла-нигат, цар къамат, цар мотт. Иштта цар дикагӀа дӀаэца долча тайпара беламе а, хьехаме а хьисапе хила доагӀа царна Ӏамал яздар. Вайга цхьа сийла Ӏадма журнал дац вай арадоалаш, берашта лаьрхӀа. Из массанахьа кхачац, цун тираж кӀезига я. ТӀаккха цун арадала периодичность оал цох, дий хьона, кӀира, бетта е шин бетта цкъа мара ара мича доал из. ТӀаккха вай детсадашка, яслешка, вешта цӀагӀа кхы кхувш бераш да дукха. Цу берашта дӀахьеха, дӀаӀомаде хӀама эш, литература эш. Царна дӀахьокха, хӀама дӀахьокха деза, дӀахьекхачул тӀехьагӀа бер хьалоац, шийна дӀахьекха хӀама, цун цӀи фуй, цун мишта я из. Шадиев Султан сона вовза дукха ха я. Бакъда сайна из иштта вовзалехьа, йийзай сона цун произведенеш. Из хӀанз тахан литература, гӀалгӀай литература отделе болх беш ва из. Цо хӀанз къаьстта вай хьаийцача, Базоркин Идриса кхолламах Ӏалела аьлла боккха тохкам баьб цо, тохкаш ва из дӀахо, из Базоркин Идрис наха из вовза дукха ха яле а, цун кхоллам бовза дукха ха яле а, тахканца дукха хӀама дисад цун, цудухьа из тохкаш ва, из тохкам беш ва ер Султан. 1981-ча шера арадаьннад Шадиев Султана «Ӏийсай денал» яха хьалхара книжка. 1987-ча шера «Дади дувцараш» яха дувцарий сборник арадаьннад. Иштта «Лоаман Ӏуйре» яхача альманаха тӀа кепа етташ араяьннай берашта лаьрхӀа йола байташ а, кхыдола дувцараш а. Къаьстта лоархӀаме болх ба цо баьр берашта лаьрхӀа дешара книжкаш кийчдеш дӀабихьар. Иштта юххьанцара классашта лаьрхӀа абат кийчдаьд, гӀалгӀай мотт сурташца арадаьккхад. «Ӏалам довзари математика» яха книжкаш эрсий меттала таржам даь, гӀалгӀай метта арахийцад. Цул совгӀа хьехархошта лаьрхӀа методически кулгал хьайбах хетадаь багах бувцама фаьлгаш гулдаь арадаьхад. Иштта кхы дӀахо. Тахан йоазонхошта юкъе гӀалгӀай меттала а, эрсий меттала а берашта лаьрхӀа яздеш болаш бола йоазонхой дукха бац вай. А из чӀоагӀа теркаме хӀама да, хӀана аьлча, зӀамига волча хана денз Ӏа гӀалгӀай мотт хьаӀомабой, боагӀача тайпара вай даьш-ноанош бувцаш хинна болаш бола, бувцаш болаш бола гӀалгӀай мотт кӀоарга тӀаккха ховш хул сага. Султана яздаьча книжкаех аз эггара хьалха Фу дар аьлча, цо яздаь Ӏабат а, цо яздаь гӀалгӀай фаьлгаш а, цо яздаь кхыдола йоазош а, чӀоагӀа боккхагӀчарна а, къаьстта хьакхувш латтача вай зӀамагӀа йолча тӀехьенна а дукха дезаш книжкаш да. Царца уж Ӏо а дешаш, цу ший книжка тӀа хьахьекха долаш дола эздел, гӀулакх, кхыдола гӀалгӀай дика мел долаш дола хӀама Ӏодийшача, беро хьаэц из. Цудухьа сона хетаргахьа чӀоагӀа пайдане болх ба Султана беш бар цу хьакъехьа. 1970-ча шера денз Россе журналистий союза доакъашхо ва Шадиев Султан. 1992-ча шера денз Россе йоазонхой союза доакъашхо ва. 1994-ча шера ГӀалгӀай мехка хоамий зарбаний министерства министра хьалхара заместитель волаш болх баьб цо. ДӀахо дешара министерстве учебно-методически литература керттера говзанча волаш къахьийгад. 1995-ча шера, 96-ча шерашка «ГӀалгӀайче» яхача телерадиокомпане кулгалдеш хиннав. ГӀалгӀай йоазонхой союза керте лаьттав. Иштта кхыдола бехктокхаме балхаш леладаьд цо. Духхьал литература дагадоалла Ӏац йоазонхо. Наьна метта хьал литературацара къоастаде йиш йолаш дац. Из кхы дикагӀча хьала тӀа дац. Таханарча дийнахьа ледар да цхьацца дола наьна метта учебникаш. Ха зама хувцаяларга хьежжа, вай вахаре дукха хӀама эргадоал. Цунга хьежжа кердадоахаш арадаха деза учебникаш. Из хӀама теркаме лоаттаде деза вай дешара министерствос. Цхьацца нах ба вай йоазонца болх беш. Сона дика хет, цхьабараш кагий нах мехкарий, цхьадола цар деш дола йоазонаш мах болаш, дика хул. Цхьабакъда царна новкъостал деш. Стих яздаргара, стих дувцар яздаргара йоккхача жанра тӀа вала, Ӏомавала веза саг. Из Ӏомавала дехьа, мича Ӏомалургва из? Вай тахан е дешар ца хилча, из Ӏомадеш, е союз писателей ца хилча, е дий хьона литературни курсашка дӀаваха таро ца хилча. Таханарча дийнахьа вай ишколашка хьехаш бола гӀалгӀай мотти литератури геттара эсалча барам да. Аз а дац, хьехархой мо ба аьнна, хьехархоша балха мах беца гӀулакх дац. Аз яздар кхыдар. Цу учебникаша, гӀалгӀай меттала яздаьча учебникий чулоацам тиша ба. Вайна тахан керда учебникаш деза, керда литература эш. Вай зама ювцаш, вай нах бувцаш, вай дика Ӏомалуш ювцаш, вай книжкаш ца хилча, бераш фу эцаргда дӀа? Шийна дӀатӀадахка декхараш дизза кхоачашдеш, нахаца тарвала ховш, балха толамаш доахаш къахьег ше дӀа мел кхаьчача, балха новкъосташ лоархӀаш, ше хьабеш бола болх цӀена беш, эздий оамал йолаш ва яхаш вувц из мел вовзачар. Шийгара масал луш хьавоагӀа из дукхача хана денз. Султан сона вовза дукха ха я. Цхьабакъда, тӀехьарча хана, кхо шу хьалха, со укх Ӏилман институте болх бе хьачувеначул тӀехьагӀа геттара кхы а дикагӀа вайзар сона Султан. Аз фу аргдар аьлча, эггара хьалха са безам боагӀа Султанах ала, гӀалгӀай цхьа дош да, эздел долаш саг ва оалаш. Цу эздел чулоацаш дукха хӀама да, цун чудоагӀаш, цу деша чудоагӀаш дукха хӀама да. Султан эзделча саг ва. Цо гӀалгӀай эхь-эздел, гӀулакх Султана дика довза довз, ше цу эзделца, гӀулакхаца волаш дӀа а вувц Султан. Цхьана болх беш хилча, дика ма вовзий саг. Султан наха укх институте болх беш волча цхьан саго аргдац, Султана дӀадихьа долаш дола гӀулакх цо чакхдаккхац ала. ФуннагӀа из дале а, воккхагӀчо оале а, зӀамагӀчо оале а, гӀулакх хӀама эшар со аьнна, Султана дӀадихьа долаш дола хӀама чакхдоаккх Султана. Из хоза эздел долча сага мара леладеш дац уж хӀамаш. Цхьаькха аз фу аргдар аьлча, Султан кӀоарга дийша саг ва, Ӏилман дешар дийша. Цудухьа цо яздеш долаш дола книжкаш, статьяш гӀалгӀай берашта геттара чӀоагӀа эшаш долаш дола, зӀамигача кхувш латтача тӀехьенна эшаш долаш дола книжкаш дукха яздаьд Султана. Цул совгӀа, цун характера лаьца дийцача, Султан Ӏимерза саг ва. Цунца Ӏа къамаьл дувцаш хӀанз велакъажа, хоза безамца къамаьл дувцаш, цу моча сагаца цкъа хьо дӀакхийттачул тӀехьагӀа хьай из новкъост волаш санна хеташ дӀавода цунца къамаьл дийца волаш вола саг. Цхьаькха Султана лаьца аз фу аргдар аьлча, денал долаш, бакъдар дӀааргда долаш саг ва Султан. Мел из дукха гӀалгӀашта юкъе дукха бац нах бакъдар нийсса дӀаоалаш. Цхьаболчар из цхьан тайпара дӀа ца оалаш, зе хул, сага зе хул, къаманна а зе хул. Султана шийна хеташ долаш дола хӀама, молла из вале а, хьаким из вале а, е цхьан болх беш волаш вола саг вале а, бакъдар дӀааргда долаш ва. Султан харц лувргволаш саг вац, ший дош деза леладеш саг ва. ГӀалгӀаша оалаш да, маӀача сага дош болат мо чӀоагӀа хила деза. Султана аьнна долаш дола хӀама цо чакхдоаккх, ший дешаш да волаш хьа а воагӀа. ГӀалгӀашта юкъе Султан мо волча сагах визза къонах ва из оалаш хиннад. Иштта саг волаш санна хет сона Султан. ХӀанз а балха волаш, аз а, кхычар а хоатт оаха цунга. Из тхоашта ца ховр. Из мо вола саг хьона уллув хилча атта, болх бе аттагӀа да, хӀана аьлча дӀа книжкаш тӀа кӀалдохаш, лоха-лохаш, цу деша маӀан фу да, укхаза йоазонхо фу ала воаллар из ха хала да. Цул совгӀа, хӀанз къона йоазонхой ма бий вайна, цхьацца дувцар, стихотворени, произведени язъяь, из волча хьавеча, деррига дӀаоал цо, да, мо яздаьд, кхы ма язделахь, ер пайда дац хьона, ца оалаш. Ер дика да хьа, ер кхоачам боацараш, укхаза иштта да хьа, дӀахо къахьегалахь, Ӏа къахьега дика йоазонхо хургва хьо, аьле, хоза хьехар де, дӀавохийт цо саг. ТӀаккха цунна тара хила хьож кегий нах, мехкарий укхаза болх беш ба. Из чӀоагӀа тхона накъаволаш саг ва из Султан. Цудухьа сона чӀоагӀа хоза хет ер передача цунах йоаккхаш. Из мо бола нах вай телевидене дукхагӀа бувцаш хилча, вай кегий нах, бераш дикагӀа тоалургбар аьнна хет сона, хӀана аьлча масал да из. Вай кегийчарна, кхувш боагӀачарна дӀахьокха масал да из. Ӏалелал дика специалист ва из. Из мо вола специалисташ вай лархӀа беза, вай литературах специалист ва из. Да, цхьан хана, ше къона волча хана денз цу литературацара къахьегаш ше хиларах, вай йоазонхошца дукха вӀашагӀкхетараш хинна, царца къамаьлаш хинна, цу йоазонхойх хьадувца хӀама долаш саг ва из Султан. Шадиев Султан мо говзанча балха хилар боккха аьттув ба къонача болхлой, хӀана аьлча цунгара хьаэца дукха хӀама да. Шийна ховр хала доацаш, хьалхадоах цо царна. Мотт, литература дика ховш хиларах, цу Ӏилмаца дувзаденнача моллагӀча хаттара дала жоп долаш ва йоазонхо. Цох доаккхал деш дувц цун уллув лелачар. Оаш яздеш дола Ӏилман балхаш Султанца дагадаьле, Султанга хаьтта-хаьтте яздеш дукха хӀама хул оаха яздеш долча хӀамах. ХӀана аьлча, уж хьалха дӀабаха йоазонхой цунна дукха бовзаш ба, цар кхолламаш мишта даьд Султанах хов, Ӏилман болх беш хилча кӀоарга тахка ма дезий из. Дика новкъостал хиннад тхона Султан тха отделе нийсваларах. Къаьстта тха йиъ том оттаеча хана хӀанзара гӀалгӀай литература. Цу юкъе цхьацца бола йоазонхойх кхоллама балхаш даьр, Ӏилман балхаш даьр Султан ва. Султана даь дола балхаш оаха Ӏодешаш хилча, цар белгало я, критика еш яздеш балхаш да Султана язъяраш. ХӀанзара Ӏилманхой дукха критика яра лоархӀабеш хилац, хӀана аьлча йоазонхошца дезаш хилац из шоайх критика еш хилча. Султан критика яра юха ца воалаш, хоза критика юкъе а йоалаеш, хьехам беш, тохкам беш, цу тайпара хоза болх дӀахьу Султана. Шадиев Султан Ӏилманхо, йоазонхо, публицист ца вовзаш тахан вай мехка а, хьашт дале, гаьна доазол арахьа а, атта саг хургва аьлча, тахан теша хала да. ХӀана аьлча, юххьанца деша дӀачудолхаш долча берий «Абат» яха книжка, гӀалгӀай мотт сурташца яха книжка вай хьадийлача, цига Шадиев Султана цӀи къаьга бӀаргагуш я. Султан тахан вайна, вай къаман доккха беркат Султанагара хьадаьлча санна хет сона, хӀана аьлча тахан Ӏилман тохкама институте балха волаш а, гӀалгӀай йоазонхой кхоллам тохкаш боккха болх баьб Шадиев Султана. КӀаьд ца луш, Ӏилман беша а, Кхоллама наькъа тӀа хьинаре къахьегаш хьавоагӀа Шадиев Арсмак Султан. Лакхача мехий да цо мел даь балхаш. Вай кхоанен накъадаргдола хӀама да деша говзанчас карадерзадаьр. Ший дезал нийсса хьехам луш кхебаьб Султана из. Виъ воӀ ва цун. Кхоъ керда вахар дилла шоаш бах. Фусам-нана дукхача шерашка культура болхло йолаш къахьийгачарех я. Могаш-маьрша а волаш, ший беркатеча кхолламца наьха дегаш гӀоз а доахаш, кхы а лакхагӀча даржа тӀа кхача Дала аьттув боаккхалба сийдолча йоазонхочун.